Оралда Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлы-техникалық университетінің екпе алған студенттер мен қызметкерлері сый-сияпатқа ие болды. Отыс ойында шипажайда демалуға 50% жеңілдік, оқу ақысына 55%, жатақхананы кезексіз алу, қосымша демалыс, фитнес-залға тегін абонемент, тағы басқа сертификаттар тігілген. Жалпы университет ұжымының 93% және студенттердің 90% вакцина алған. Білім ордасы ашық қосымшасымен жұмыс істейді. Жастар ауру жұқтырмас үшін аудиторияларда санитария талабы сақталған. Вирустан құтылудың алдын алу үшін және де басқаларға үлгі ретінде алғашқылардың қатарынан болып осы екпені салдырдым. Алмаған жандарға да екпе алуға кеңес беремін. Себебі қазіргі уақытта сол екпенің арқасында бұрынғыдай өмірге қайтадан оралып отыр.